ʻOku ʻikai taau pea mo e feituʻu na. Fakamolemoleʻi ange au, pea mo hoku fāmili, kae pehē ki he fāmili ʻo e siasi ʻi he ʻaho ko eni. Lopiseni, ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate koe. Kuo ta taha ʻi he ʻaho ko eni, ko e ʻuhinga pē ko e fānau ko eni. ʻE faingofua pē ke u tuʻu ʻi he tafaʻaki ko eni. Ko au pē ʻoku ou faʻa longolongoaʻa ʻi haʻamau meʻa ʻoku fai. Ko e faʻē faingataʻa au ʻa Saimone Mafi. Pea kapau naʻe ʻikai ke lava mai ʻene faʻē tangata he ʻaho ni, naʻa ku loto pē ke haʻu ia au ʻa e faʻē huki. Ko ʻeku tuʻu pea mo e kui ʻa Fakalelu, ʻoku ʻikai ke toe ʻekeʻi. Ko e fāmili ofi eni. Ko e finemotuʻa ʻoku tuku atu. Fakamolemole pē Lopiseni kapau ʻoku ʻikai ke aʻu atu e fatongia ʻa Tēvita pea mo e kiʻi. Naʻa mau kiʻi fakalotofale pē. Momeniti pē ʻilo ko hoku tuongaʻane eni, tākaifala ki ai e fua faingataʻa ko eni. Naʻa ma feinga pē homa lelei taha. Koloa pē ke fiefia ʻa e ʻofefine pea mo e foha ʻo e ʻaho ko eni. Pea ʻoku ou kole fakamolemole atu he tō fatongia ʻo e tafaʻaki ko ia. Tuku pē muʻa ʻa e loto lelei ʻo e ʻaho ko eni ke hūfanga ai. ʻOfa atu ki he fāmili ʻo Christina Fakalelu. ʻOfa atu ki he fāmili ʻo e siasi. Ko e fāmili faingataʻa eni ʻo e foha ko eni. Ka ʻoku ou talitali lelei kimoutolu ʻi he huafa ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻI he tēpile mahu, ko e fola nima, ko e toʻo, pea mei he ʻaiʻanga meʻa ʻo e ngaahi fāmili, ngaahi maheni, pea mo e siasi. Fakatauange ki he ʻOtua Māfimafi ke ne fakafoki atu ʻa e tāpuaki pea mo e fakamonūʻia ki he ngaahi kato ʻoku fakamasiva ʻo hoko ai ʻa e ʻaho ko eni. Fiefia lahi he kuo sio ʻoku tau tālolo pē ko e fānau pē taha ʻi he huafa ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻi he ʻaho ko eni. Ka hili pē ʻeku lea, ko e ngaahi lea eni te nau ngāueʻaki ʻa e hoʻatā ko eni, hoko mai leva ʻa e tafaʻaki tamai ʻa Christina Fakalelu. Hoko ki ai e tafaʻaki faʻē. Hoko mai ki ai e tafaʻaki tamai ʻa Saimone Mafi. ʻA pē ʻoku ʻi heni pea mo e kāinga ʻo e faʻē. Pea te u toki tuku atu leva ki loto fale ha toko ua pe toko tolu ke fie lea ʻi he ʻaho ko eni. Fakatokangaʻi ange. Kapau te ke fai ha lea he ʻaho ko eni, ko e fakaʻamu ia ko e fakalotolahi pē ki he fāmili foʻou ʻoku tau ʻi ai he hoʻatā ko eni. Ka ka hili pē ia, tuku ange leva ki he maid of honor, best man, pea toki fakaʻosi e ongo tamaiki ʻo e ʻaho ni. Hili ko ia, pea toki lea tuku e faifekau. Kātaki fakamolemole moʻungalo ʻiate au, Happy Father's Day, fathers. Mou fakamolemole pē kapau ʻoku ʻikai ke te u fēfē ʻa e meʻakai ʻoku tuku ko ena. Enjoy ai pē ho Father's Day he ʻaho ni. Fai tāpuekina kimoutolu he ʻEiki. Maʻu pē, maʻumaʻu lelei pē. Ko e ʻaho ni, Fakamolemole, ko e tēpile pē ʻoku ou loto ke tuku mai hena ke fakafoki he naʻe haea mai. Ko e meʻa ko ē ʻoku ʻi muʻa ʻia koe, ko ʻaʻau ia. Pea kapau pē ʻoku ke matapoto, ʻe maʻu hoʻo konga meʻakai. Pea ka ʻikai, ʻoku ou tui te ta toki kai haka ki ʻapi ʻa efiafi. Ka tau hoko atu, fakaafeʻi e faʻahiʻitamai ʻa Christina Fakalelu ke ne hoko atu ʻetau lea ʻo e hoʻatā ko eni, pea tau toki hoko atu. Mālō ʻaupito. Kole ke u hūfanga he fakatapu kuo fai atu mei muʻa ni. Kae tuku muʻa moʻoku ʻa e faingamālie ko eni ke u fakakakato e fatongia fakafofongaʻi e tafaʻaki ʻo e tamai, ʻa Christine Fakalelu. Moutolu ʻoku ʻikai ke siʻi meʻa ʻi he motuʻa tuʻa ni, ko e ʻeiki fekau kau tuʻa ʻo sino. Ko hoku hingoa ko Vincent Utai. Pea ko ʻete pō mai ki heni, ko e ʻuhinga ko e loto lelei ʻa Vincent Utai, ke u haʻu pē ʻo fai ha lea fakalotolahi ki he ʻofefine, kae ʻumaʻā ʻa e foha ko eni. ʻOku na fakakaukau ke fai fāmili foʻou, pea ʻoku lau e fāmili Liutai ko e koloa. Kole fakamolemole atu, mou meaʻi mai pē, ko e lea eni ʻa e potopoto pē ʻa Niumui. Ka ʻoku ou māfana ʻi he ʻaho ni, ko e ʻuhinga ko e tuʻutuʻuni fakalangi kuo fakahoko ʻi he haʻohaʻonga ʻo e tangata. ʻIkai ke ʻi ai ha lea ia ʻe mahuʻinga ki he ʻaho ni, ka ko e fakalea mei muʻa ni kuo fai ʻe he faʻē ko eni ʻa e toki lea, ko e fakalotolahi pē. Pea neongo e vaivai, ʻoku ʻikai ke maʻu ha lea feʻunga, ʻoku ou kole pē faingamālie. Christina Fakalelu. Ko ʻetau nofo ko eni ʻi he māmani ko eni ʻoku tau nofo atu hotau hingoa. Ka ko hotau identity ʻo e Liutai ʻoku fakaʻilonga ʻaki ʻetau nofo. Ko ʻeku tuʻu he mōmeniti ko eni ko e ʻuhinga ko e fakamanatu ko e ʻaho ni. ʻOku ke tānaki e siliva mo e koula. Ka ʻoku ke aʻu ki he tumutumu ko e faʻu fāmili foʻou, ko e maʻu hoʻo ʻofaʻanga. Moʻoni e lea ʻa e kau pālangi. If your daughters find true love, then the parents will find true happiness. ʻOku ou fiefia ke u talitali lelei ʻa e fāmili ʻo Saimone Mafi. ʻOku ou kole fakamolemole atu ki he fāmili ʻo e mātuʻa, maʻa kimoutolu kotoa ʻi he tafaʻaki ʻa Saimone, ʻoku ou tōnounou siʻoku ʻofefine. ʻOku ou kole pē ke meaʻi pē ʻe Saimone, ko e nofo ʻa e kiʻi fāmili ni ʻoku taha pē ʻemau koloa, pea ʻoku mau pīkinga pē ki ai. Fakamanatu pē kiate koe Christina, ka kau e ʻEiki ʻi he langa, pea tuʻuloa. ʻOku ou manatu neongo ʻa e tokolahi ʻa haʻu faifekau heni, ʻi he lea naʻe fai ʻe Sīsū ʻi he funga maka ni te u langa hoku siasi. Christina mo Saimone, ʻo kapau te mo nofo ki he ʻEiki, ʻe tuʻuloa e ngāue kuo tau aʻu ki ai he ʻaho ni. Ko ʻetau mavahe mei māmani, ko ʻetau identity ʻi hēvani, ko e ngāue kuo tau fai. Kuo mo kole ke faʻu fāmili foʻou. ʻOku ou tuʻu ʻo fakafofongaʻi atu e ngaahi tamai kotoa ʻi he tafaʻaki ʻa Christina, Saimone, ʻemau ʻofa, ʻemau poupou ki he ngāue ʻoku fai, faʻu fāmili ko eni. Neongo ʻa e hoko ko e fāmili, ka ʻoku mau kei poupou atu, mo kole, ko e hā ha lelei te mau lava, Saimone, te mau nofo pē ke fai taliangi ʻi heʻemau ʻofa ʻi he ʻofefine ko eni. Mau tukulolo e ngaahi meʻa kotoa naʻe palani, ka mau hiki hake e fakamālō ki he Tamai Hēvani, ʻi hoʻo tali siʻomau ʻofefine. ʻOatu e talamonū kiate kimoua. ʻOatu e talamonū ki he ngaahi fāmili kotoa ʻoku tau fakatātā ni. Faingamālie ʻaho ni ke tau feʻofaʻaki ai kitautolu mau hoa, Sāpate Tamai, pea tau poupoua foki mo e kiʻi fāmili foʻou ko eni, ʻi he feituʻu kotoa pē ʻoku tau laki ai. ʻoatu e fakamālō mo e talamonū kiate kimoutolu hono kotoa. Mālō. Mālō ʻaupito. Meʻa hoko ʻi he tafaʻaki ko ia ʻo Faʻē Christina. Sai pē. Ka toki tā lea pē mei he tafaʻaki ʻo Faʻē Christina. Sai pē ke toki Kole ke u fakamalumalu ʻi he tapu ʻa e ʻOtua. Tuku pē muʻa ke u kau fakataha pea mo e tala fakatapu naʻa tau kamata ʻaki ʻa koe. Kae ʻatā ki he motuʻa ko eni ke fakafofonga atu mo tulituli ki he polokalama ʻa koe. ʻE houʻeiki, tama mo e fāmili ʻa koe. ʻOku ou lau tāpuaki pea u lau koloa. ʻOku ou lavengamonū ʻi he kātoanga ʻa koe. Ke fai ai haʻaku fanafana meʻa fakaʻosi ki hoku ʻofefine, ʻe ʻa koe ni, kae ʻumaʻā e tangata ʻo ʻona ʻaho. Ka kimuʻa ai, tuku pē muʻa ke u kiʻi kinikini atu. Ko e faʻē ʻa e fefine mali ʻaho ni, ko e kiaku. Ko ʻene faʻē mei Kōua. Pea ʻoku tupu ia pea mei he tangata, ka tupu pea mei he fefine. Ka meʻapango ʻoku ʻikai ke lava faingamālie ʻa e mātuʻa tangata naʻe totonu ke nau toʻo e fatongia ko eni. Ko ia ʻoku ou hao ai ke u fakakakato e fatongia. Kuo ʻosi lava e fatongia ʻe Faifekau ʻene talatalaifale ki hono meʻa. Ka ʻoku ou fie fakamanatu atu pē ʻi hono meʻa ni. Hangē ko e lea naʻe fai kimuʻa. ʻA e mahuʻinga ke kamata ʻaki e fāmili ʻa e ʻOtua. Ka ko e ʻuhinga ia e meʻa ʻoku haʻi ai ʻetau kovinānite, ʻe fakapapauʻaki ʻe kau ai ʻa e ʻOtua. Koeʻuhi ko e tolongaʻanga ia, pea mo e ūʻanga ia ʻa e ngaahi fāmili kotoa ʻi he māmani ko eni ʻoku tau fai fononga. ʻOku ʻikai ke tau fakamuʻomuʻa ʻa e koloa, ʻoku mahino ʻa ʻetau ka tupu hake ʻi he kiʻi loto fale masiva. Ka ko e koloa ʻa e māmani ko eni, ʻoku ʻosi mahino ʻe movete, kae ʻoua. Ka ko e tāpuaki ʻa e ʻOtua pea mo ʻene ʻofa kuo fai ki ha tangata, tau lave ai. Ko e ʻofa fononga ia ʻetau fai fononga. ʻAho ko eni ʻoku ou fiefia lahi. Talitali lelei e fāmili. Tangata ko Mafi. ʻOku ou laveʻi e fiefia. Talitali kakai, talitali fiefia, ko ai ʻa koe. Pea neʻineʻi ke fai ai ʻo mo pepine e pili fakapotopoto ʻa koe. Fakatonu ia ʻi he potu fiefia, mo e talitali kakai lelei mo fai. ʻOku ou fiefia ke fakamālō ki he tamai, fefine. Ngata ko Lilitai, mālō muʻa e akonaki lelei. Mālō e tauhi ʻo tau aʻusia ʻa koe ni. Fakamolemole pē ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha kaveinga lea, ka hangē ko e tuʻutuʻuni ʻaho, ko e fakalotolahi pē. Pea mo e talatalaifale. ʻOku ou talamonū atu kiate kimoua ʻa koe ni. Tauange pea mo e tāpuaki kuo foaki kiate kimoua ʻe he faifekau kae ʻumaʻā e kāingalotu, ʻe toʻotoʻo ia ʻo fononga, ʻo fononga. ʻE taʻemaʻuea mo fāmili, ʻe ueʻi e ngaahi palopalema kehekehe ʻi he faʻahi fononga. ʻOku ou ʻofa atu kiate kimoua, pehē ki he taha kotoa pē ʻo e fale ko eni. Leveleva e malanga, ʻofa atu. Mālō ʻaupito. Tafaʻaki fāmili Tavai ʻo Saimone Mafi. Hili pē ko ia pea toki hoko mai e tafaʻaki ʻo e fāmili faʻē. Pea kapau leva heʻikai te mo haʻu, te u ui atu leva moua. Mālō. Ko e tamaioʻeiki ko eni ko e tokoua ia e tehina e tamai ʻa Saimone. Te ne fai atu e lea tafaʻaki tamai ʻa Saimone. Mālō ʻaupito. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻE ʻomi ʻa e houa fakaʻofoʻofa pehē ni, ʻo tau lave monū, koloaʻia, ke tāpuaki e moʻui. Sino ʻatamai, ʻa e tau lau mai. Kole ke u fakatapu eni he ʻafio ʻa e ʻOtua, tau ki he houʻeiki kae ʻumaʻā ha matāpule. Tapu eni ki he kau ʻaiki, kae ʻumaʻā ha lotu. Pehē ki he siʻi fakatamai, mai, fakatokoua, fakatuofāfine. ʻE sola mo e vūlangi, tau lalolo ʻi he pangai. ʻO e houa ko eni. ʻA e tāpuaki faingamālie ko eni ke fakamonū hoku koloa. Koloa mahuʻinga. Kuo ʻomi moʻoku mei he taʻahine MC ʻo Uani. Pea ʻikai ke kei makupusi hoku loto fiefia. Pea ʻoku ou fakafetaʻi atu ki he ʻEiki. Pea ʻoku ne ʻomai ha faingamālie fakaʻofoʻofa pehē ni, ke u lele mai mei Tonga, haʻu ʻo ʻeva mai ki he fonua muli. Ke haʻu ʻo lave koloa ʻi he monū pea mo e tāpuaki fakalangi. ʻO hanga ʻe he ʻEiki ʻo fakateunga atu e kaunanga ko eni pea mo e tamaioʻeiki. Ke tau lave monūʻia ai he efiafi ni. Ko e efiafi ni kuo ne lau e punake te masinga lea. Fai atu e fakamālō, pea mo ha fakafetaʻi. Ngaahi lelei kotoa ʻoku tau mātā ʻi he efiafi ni. ʻOku ou manatu ki he lea ʻa e poto. Halo ko e ʻaho pē eni naʻe toe ke pehē. ʻE moʻoni, moʻoni naʻe fai hono palani pea fokotuʻutuʻu ʻe he tangata. Ka ko e tokotaha kehe ia naʻa ne hanga fakahoko ʻetau ʻamanaki. Ka moʻoni e talanoa folofola, ʻoku tatau pea mo e ʻakau ʻo e moʻui. Hangē ko e Meʻa lahi, meʻa ki he taʻahine MC. Fai ha lea, ka loto lahi, ʻi he faʻu fāmili foʻou ko ē. Pehē ʻe Pēteliake. Kinautolu ʻoku langa honau fale ʻia Sihova, ʻikai ke fakaongosia pe kulanoa. ʻIkai ke nau, ʻa kinautolu ʻoku nau fai e leʻo, ʻoku ʻikai ko ha ʻā tuʻunga pē, ʻo hangē ko e ongosia ʻe kau hē. Ko e tangata ua, talanoa he folofola, naʻe fai e talanga fale. Tokotaha ʻi he ʻoneʻone, tokotaha ʻi he maka. Ongo fāmili foʻou. Ko e tokoni pea mo e poupou ʻo e fefine. ʻOua muʻa naʻa mou langa fale ʻi he ʻoneʻone. ʻE tō mai ʻa e ʻuha, ʻe ʻoho mai vai, ʻo tui e ʻoho. Ka mou langa he maka ʻia Sīsū Kalaisi, ʻo tui, ʻe tuʻuloa ʻa homo kiʻi fāmili. ʻIkai ke ngata ai, pea fakafiefia. ʻOku ou kole fakamolemole atu ki he haʻu fakaʻaho. Ko e kulele mai au ia ko e haʻu ʻo fakafofongaʻi ʻa Saimone. Haʻu pē au ia kaungā poupou mai kia moutolu. Ko Saimone ko e kuo ano fāmili. Pea mo ʻene tamai, pea mo ʻene faʻē. Ka naʻe lea mai pē tokoua, kei tuʻu ʻo fakafofongaʻi kimaua he taimi. Ka ko ia ai ʻe kāingalotu, kaeʻumaʻā e fāmili ʻo e fefine, pehē ki he fāmili ʻo e tamai. Kimoutolu kotoa, ko e tau ʻalolo ʻi he pangai ko eni. Fakatauange ʻOtua Māfimafi, hifo monū pea mo e ngaahi tāpuaki. Tautautefito ki he faʻu fāmili foʻou ko eni. Ke langa ʻi he maka ʻia Sīsū Kalaisi. Ko ia tuʻuloa ʻo taʻengata, pea taʻengata, ke ve malanga ko taua. Mālō ʻaupito. Naʻe tonu pē ke ʻoua ʻe lava mai e faʻē huki. Ka ʻoku sai e leva. Ko e faʻē tangata eni ʻa Saimone naʻe lava mai pē mei Nuʻusila. Mo e fie kaungā kau fakataha pē mo e foha ko eni. Mālō e MC, ʻo e mālie. Tulou atu pē. ʻOfa ʻa e ʻOtua, mo e ʻOno he mālie. Fakatapu ki he folofola mei moʻunga. Fakatapu ki he kau faifekau. Mālō ʻEiki. Mahuʻinga lahi ʻaupito e ʻaho ni. ʻA e tau maʻu e faingamālie. Fakatapu ki he ongo mātuʻa mali. Sina, fakalahi atu kiate kimoutolu, mātuʻa, ongo mātuʻa, mātuʻa, grandfather. Muʻa pē ke fai ha kiʻi lea, ko e fakamatala. Ko e hingoa ko Semisi Tonua. Ko e nofo Nuʻusila. Ko e maʻu pē ʻa e faingamālie ko eni ke te haʻu, ke aʻu mai ki he ʻapi ʻa e ʻofa. Ko eni ko e ʻilamutu. ʻA e lau ʻa e faingamālie. Ko e meʻa mahuʻinga naʻe ʻi heni, ʻe kia ke fonua, ko e tāpuaki lahi ʻa moutolu, ʻa moutolu nofo he fonua ni. Fakamatala, ke anga ʻemau nofo ʻi ʻuta, mau nofo pē ki mui fonua ʻo Nuʻusila, ko e ʻo Gisborne, ʻe ʻoku mau moʻui ko e ʻakau pē. Ka fatai pē ʻa e ʻakau, pē ke māhina 12, ʻoku lahi taha pē ka aʻu māhina 6. ʻI heʻeku lau ko ē ke mau nofo ʻi homau kolo, ko e kolo mahu faʻalulia ʻi he meʻatokoni. Ko e fāngota ʻoku mahu ʻaupito. Ko ia ʻi he ʻuluaki fakamatala, mou ʻilo, Pe ko hai e tokotaha ko eni ʻoku lea ai. Ko e tangata au ʻa Saimone, ʻoku ou lau ko e tāpuaki lahi ki he moʻui, ke u aʻu mai ki he fonua ko eni. Ka malumalu atu pē. Ko e mahuʻinga kiate au e malanga ʻa e ʻaho ni. ʻOku tau pē, ʻoku ʻikai ko eni e folofola ʻa e ʻaho ni. ʻA e tokanga ko eni ʻa e tangata malanga, ʻe fakaʻapaʻapa ko eni ʻa e tangata mavahe. Saimone, ʻikai pē ʻeku fakatokanga atu kia koe. ʻE ʻalu leva ke hoko ko e tangata mali koe, ke fakaʻapaʻapa pē ki ho hoa. Ko e kiʻi foʻi naʻe, ko e kiʻi foʻi kou, ʻe tala atu e hoa, kuo pau ke tali ko au. Mahuʻinga ʻaupito e talangofua. ʻOku fai e feʻofoʻofani, ʻo punga pē ki he talangofua. ʻOku tau tui ki he ʻOtua, ʻi he Fuakava Motuʻa, ke tau hoko ko e tangata, ko e ʻulu ia ʻo e fāmili, pea haʻu ʻa Sīsū, naʻa ne fakaʻatā pē ʻa e meʻa kotoa pē. Te ke tangata pē mo fefine. Pea te ke leʻo vaivai, he meʻa kotoa pē. Kae tonu e laka. Ka tui ko e ʻapi, ko e ʻapi e fefine. ʻApi ia fakalelei e meʻa kotoa pē. ʻOku ʻi ai e ʻofa lahi, ʻi he tamai naʻa nau fai ʻo mātuʻa ʻo Siasi, Dominic, ma, Kanohoa, faifekau. ʻOku mau e lēsoni, ʻe tau mai ʻe nofo meʻa ko e feʻofoʻofani. Tauhi he mātuʻa mautolu. ʻO laka meʻa he tauhi ko ē hoko mai. ʻO kai tolu. ʻO inu. Ka ʻoku nofo ai, ka mai mai kafu. Ka ʻoku nofo ai, ka ʻoku fakakaukau. ʻOku ʻi ai e lakanga mau kolo. Fakanofo au ko e tīkoni akoako. ʻOku siasi ko kai kolo. Naʻe tuku pē ko e mātuʻa, kau ai faʻē ʻa Saimone, naʻa nau tuku ko kai kolo. Ka, ke mau nofo ko mau kolo, ʻoku mahino ia mai mau, ke mau tuʻu, ko e kakai naʻa nau maʻu e ʻEiki. ʻOku nau fakaʻaongaʻi, pea nau feʻofoʻofani mo nau ngaahi mali. Ka ko e meʻa mahuʻinga kiate au e lau e malanga he ʻaho ni. Ko e ʻalu ko eni, ʻoku pehē loto pē. Ke ʻai haʻaku foki ki ʻuta, ko homau vahe ʻuta. Te u lea ʻaki homau kiʻi kāingalotu. Mahuʻinga moʻoni ke akoʻi e fānau. Mahuʻinga. Ka ko e tenga lelei ʻe tō he mātuʻa, ko e tenga ia ʻe utu e fānau. Te nau fakaongoongo, te nau fakaʻapaʻapa, te nau anga fakatukulolo. Māfana moʻoni hoku loto he sio, ke anga fakalele ʻa e malanga, ke ʻai mo e fakamatala fakapālangi, ʻo mahino ki he kakai. Ko e mau kiʻi lotu, mau taʻoto, lahi e kau muli ai. ʻAlu fakatonga pē ʻo aʻu ki he ʻosi. ʻOku ʻikai ke ʻilo, lea mai ʻa e finemotuʻa pālangi kiate au. Pea ke lea ko e hā anga ʻemau ō mai ki. Ke mau lea pē mau toho mau lea. Ka mau nofo pē ʻo sio pē, sio pē. Ko e fakamālō ai e faifekau. ʻAho ko eni mahuʻinga ko eni. Ngaahi ʻaho pē ni. ʻE fakatonga. ʻE fakamatala, ʻe kau potu, ʻe fakapālangi. Ke mahino, ʻe kakai muli. ʻE kakai haʻu mo pē ni kotoa. Fakamālō lahi faifekau. ʻE anga ko eni. Mau lave ai. Fakamālō atu e fāmili. Fāmili, Kristina. ʻAi. Kristina, mai. Mahino. ʻE anga māfana, ʻa loto ko e ngaahi. ʻE pui. ʻA Siona, ʻe tau vikiviki foaki, tau vikiviki ʻo lea tau pē, ʻe lau na ia ʻe te atu. ʻOku ʻofa lahi atu, ʻa e motuʻa tuʻani, ʻa kimoutolu kotoa pē, maʻa e fāmili. Ko ia e kiʻi fakafofonga, kimoutolu ʻofa lahi atu, ʻi he ongo mātuʻa ʻoku mau nofo ai, tau kimoutolu, he meʻa kotoa pē. Ko ia e faifekau, ko ia e ʻofa lahi atu maʻa e fāmili kotoa pē, kau maheni, kau maheni, ko e pē ko e ʻEiki. ʻOku ou tui, hangē pē ko e lea ʻa e, ko e taha ko eni ʻoku toko ua, ko e langa, ko e ʻeke ʻe Sīsū, ko e talaange fakatātā ko ē ʻa Sīsū ko ē ki he tokotaha ko ē, ʻoku ne ʻilo e ʻEiki ka ʻoku ʻikai ke fai ki ai. Ko ʻene fakatātā ia, ke langa ʻa e fale ʻi he maka. Ka tui kapau ʻe langa hoʻomo fāmili ʻi he ʻoneʻone, ʻe holo. Taʻu pē taha, holo. ʻE taʻu pē ua, holo. Ko ia ʻoku ʻi ai e fakamālō lahi kiate kimoutolu e siasi. ʻAho māfana, ʻaho māfana ke au e meʻa. ʻApo Sotone, ʻa mou nofo. Mahino, ko e ʻEiki ʻoku moʻui he meʻa kotoa pē. ʻAsi pē he meʻa kotoa pē, ʻe fai ʻemau kiʻi talanoa he Falaite, mo e tuʻunga mātuʻa, fakamāfana atu. ʻE kāinga, ʻatā pē, ʻatulou kiate kimoutolu pē, ʻi he vaivai ʻoku fai, tuʻa ʻofa. Mālō ʻaupito Sēmisi. Sai pē ka ni aʻu e mītia ia ki he kakai kolo. Ko e foki pē ena ki Nuʻusila, fakamāʻopoʻopo e fāmili mo e fānau, hiki mai leva ki heni. He ko ena ʻoku pehē tāpuaki ange ʻa ʻAositelēlia ʻi Nuʻusila. ʻOatu ki loto fale, ko e taha ʻoku māfana ke lea, ʻio. Kole ke u fakatulou pea mo e ʻaho mahuʻinga ko eni. Kae ʻatā moʻoku ke u kau he māfana ʻo e ʻaho ko eni. Ka kimuʻa ia, ʻoku ou tomuʻa fiefia ke fakafetaʻi mo fakamālō lahi ki he ʻOtua, koeʻuhi ko ʻetau aʻusia ʻa e ʻaho fakaʻofoʻofa ko eni. ʻAho mahuʻinga, fai ai e fakahoko fāmili, tau kātoa ai he ʻaho ko eni. ʻIkai ngata ai, ko e Sāpate Tamai ʻa e ʻaho ko eni. ʻOku ou ʻoatu heni ʻa e pōpoaki talamonū ki he ngaahi tamai kotokotoa pē. ʻOfa ke mou maʻu ha Sāpate Tamai fiefia, pea fonu he kelesikia. Pea pehē foki ki he tamai foʻou ʻo e ʻaho ko eni, ko Saimone Pita, naʻe ʻofa ai ʻa e ʻEiki, pea ne talaange ke ne hanga ʻo tauhi ʻa hono fāmili. Saimone Liutai, ko ho hoa ko Fakalelu ʻa Kāinga. Pea ko Fakalelu ʻa Kāinga, ko e fefine naʻe ʻofa ʻi he kāinga. ʻAho ko eni, kuo ke pole, pea ke tuku ke ke hoko ko e tauhi ia ʻo e fāmili ko eni. Kau fakahoko atu muʻa ʻa e finemotuʻa ko kita. Ko hoku hingoa ko Feʻavea Lātū, mei Leimātuʻa, Vavaʻu. Mālō. Ko ʻeku ʻasi he houa ko eni, ko e kui ʻa Fakalelu ʻa Kāinga, ko Fakalelu. ʻOku lahi e tamai ʻa Fakalelu, kae siʻi ʻeiki ʻenau tupu ai. ʻUhinga ia ʻoku ou hā ai he ʻaho ko eni. Teʻeki ke u lea, ʻoku ou fiefia ke fakahoko atu kiate koe, Fakalelu ʻa Kāinga, kae ʻumaʻā ho hoa ʻofaʻanga, Saimone, ʻa e pōpoaki ʻofa mo e pōpoaki talamonū mei he kāinga, pea mo e fāmili hono kotoa. Samuela Tuipulotu pea mei Leimātuʻa pea mo e kāinga hono kotoa. Ko Tuihuo kae ʻumaʻā Tilimani pea mo e kāinga hono kotoa mei Nuʻusila. Pea pehē ki he tapa mo e ngaahi siteiti kotokotoa pē ʻi ʻAositelēlia ni, ʻoku nau ʻunaloto mai, nau ʻofa mai, nau fakaʻamu ange mai, ʻoku nau ʻi heni ke kau fakataha pea mo koe. Ka neongo ia, ʻikai ke nau lava mai, ko honau loto pē mo ʻenau ʻofa ke kau fakataha mo koe ʻi he ʻaho mahuʻinga ko eni. ʻOku ou fiefia ke fai ha lea ʻo hangē ko e ʻaho fakaʻofoʻofa kuo tau aʻusia ʻaho ko eni. Fakahoko ʻa e fāmili pea mo e kāinga foʻou ʻo e ʻaho ko eni. Ko e fiemaʻu ʻa e taki ʻo e ʻaho ko eni ke tau lea ʻo poupou ki he ʻapi foʻou kuo fokotuʻu he ʻaho ko eni. Taʻahine Fakalelu ʻa Kāinga, kuo ke poto lahi he ʻaho ko eni ke fili ʻa e ʻaho tapu ʻo e ʻEiki ke fakahoko ai ʻa hoʻo mali. He ko e ʻaho ko ia ʻoku ngofua pē ʻa e hepi kae tapu ʻa e mākakihi. He ʻoku mou meaʻi pē ʻa homau kiʻi fāmili, ko e kiʻi fāmili fiefia. Longoaʻa. Ko e taʻahine ʻaho ko eni, fai pē mali ʻaho ko eni, feʻunga mo hono ʻaho. ʻAho ʻo e ʻEiki, ʻaho ʻo e Sāpate Tamai, ʻaho mahuʻinga. Pea ʻoku ou ʻofa lahi kiate koe. Poto hoʻo fili ʻo e ʻaho kuo ke fili ke fai ai he ʻaho ko eni. Ko e ʻEiki ke ne taki ʻa hoʻomo fononga. Hangē ko e meʻa naʻe lalanga ʻaki kimoua ʻe he kau faifekau ʻo e ʻaho ko eni, fai ʻa hoʻomo mali ke mo nofo ki he ʻEiki. Tala he folofola, ke tau laka atu ki muʻa, tau mālohi, loto toʻa, ko Siovanisa, ko hotau takimuʻa. ʻOua, ʻoua te ke lotoloto ua, foua, foua ʻa e hala kuo tofa, ko Siovanisa. Hiki ʻa e fuka ki ʻolunga, ko ia ia ʻa e kaveinga pea mo e moto ʻo e ʻaho ko eni, ke fai ki ai haʻamo tukupā, ke fau ai homo fāmili, ke mo nofo ki he ʻEiki, ke mo hoko ko ha kakai falalaʻanga ʻi he siasi, pea pehē ki he fāmili. Fakafofonga atu eni hoku ʻofa lahi ki he faifekau, Taumaha Haʻa Taulaʻeiki. Pea ʻoku ʻofa atu ki he kāinga kotoa pē ʻo e tangata mali ʻo e ʻaho ko eni. ʻOfa atu ki he siasi, maheni, pea mo kimoutolu kotoa pē, tau kau fakataha he ʻaho mahuʻinga ko eni. ʻAho fakafiefia ʻa e ʻaho ko eni, ko e ʻaho ʻo e fāmili foʻou, ʻaho ʻo e faʻu foʻou, ʻaho ʻo e lalanga foʻou, pea ʻoku kamata ia he ʻaho ko eni, kamata pē ʻi he ʻEiki. Ka ko e meʻa ia ʻoku tau fiemaʻu, ke tau kamata ʻi he ʻEiki, pea tau ʻosi ʻi he ʻEiki, ka tau ʻilo ʻoku lelei, tuʻa ʻofa atu. ʻOleva ke mou kata mai tala kakato ʻo e hingoa. Ko hoku hingoa, Melenaite Lolohea, Papafisi ʻAvatongo, Tuli he Manu, Tufi he ʻUnga, Maʻu he Motuʻa mei Niua ʻo fata mai ki ʻuta. Tangutu, tangutu, ko ʻoku ou māfana. ʻIkai ke u fiefia au he ʻaho ni hono fai mali Sāpate. Ka ʻoku ou fiefia pē ko Penitekosi pē hoku tuongaʻane. Ko e ongo mātuʻa ʻe taʻahine mali ko hoku tuongaʻane ʻene tangataʻeiki. Ko hoku taʻokete ʻene faʻē. Pea ʻoku ou haʻu pē au, haʻu, haʻu pē pē au. Pea ko ʻene pato pē ko e Sāpate, neongo ʻoku ou takai fala au ʻi he fonua mamaʻo, pea ʻoku ou siasi kehe au. Ka ʻoku ou haʻu pē au ki heʻenau mali, fai ʻa e lau honau siasi. Pato ʻe ono, ʻi sikoa hea ia, fiefia hea ia. ʻAi ke toe tau Sāpate hea ia, fiefia hea ia. Pea ko ia ʻoku ou pehē, ʻoku ʻikai ke totonu ia ke tau fakasiʻisiʻi ʻaho mahuʻinga ko ē. Tau fiefia he ʻaho ko eni, fai heʻetau fānau e ngāue lelei. ʻOfa atu he faʻē huki. Meʻapango kuo ke ʻosi tala kuo ke mali. Ko e tuʻu ko eni kae mali fefine ko eni single. Pea, ko e meʻa ko ē ko e tuʻu ia ʻo fakamatala, ko ia ko e haʻu mei Tokaikolo. Haʻu eni ia mei tuʻakolo. Ko e tangataʻeiki palesiteni ʻo Tokaikolo. Ko hoku tuongaʻane. Tahi ʻene fineʻeiki, siʻi fineʻeiki. ʻA fiu naʻa tolo lotu ia au ke hū, ʻikai ke u lava hū. Tuʻakolo pē au ia. Tuʻakolo pē au, pau ange tuʻakolo. Pea ko ia ʻoku ʻi ai e poupou lahi kiate kimoua. ʻI ai fefine mali, kae ʻumaʻā tangata mali. Pehē ki he faifekau ʻo e Siasi Penitekosi. Ko ʻeku kole ʻoku taha pē. Pe ʻoku kei toe ha kau talavou homou siasi. Ko e fāmili ko eni. ʻOku tēpile ua ko eni. Tāpoʻou pē mei tuʻa ki mui. Fāmili tokolahi. ʻOku mate mate kei tuʻu pē tuʻu ia. Ko e tokosiʻi eni mau holonga putu. Ko eni te mau holonga mali. Pea ko e meʻa eni hoko. Ko e fāmili ko eni ʻoku ʻikai ke nau paʻanga. ʻIkai ke nau paʻanga toe ʻave he pangikē. Fakahela he fai ai maumau e fāmili he meʻa ko e tānaki paʻanga. Ko ʻenau meʻa pē ʻoku fai, ngaahi tēpile pē he mali. Pea mo e ngaahi kātoanga pē he. Ko ʻenau meʻa pē ʻoku fai ko e ʻai pē ʻenau paʻanga. ʻO ʻai fai ʻaki pē ʻenau fiefia pē ʻanautolu. ʻIkai ke ʻave. Ko e ngaahi kapa lalahi ko ē, meʻa pē ʻoku maʻu ai ʻenau fiefia. He ko e ʻuhinga, ko ʻemau fanga kui naʻa nau hanga fai ngāue kovi ko ē. Pea ʻoku mau laukau ʻaki pē ʻemautolu. ʻOku ʻikai ke mau mā ai mautolu, ko homau tupuʻanga. Ko ʻemau fanga kui naʻa nau hanga tā e kapa. Helo piseni, pea ʻaka, pea tekaʻi, pea tā ʻaki e loholoho. Maʻu ai kitautolu he ngaahi ʻaho ko eni. Tau fiefia, ko e meʻa mahuʻinga ʻetau fiefia. Ko ʻetau ʻaho pē mate, ko ʻetau ʻalu, mo e sino, mo e loto ʻo toe ʻefia meʻa ʻe taha. Ko ia, ko e ʻaho ko eni, ko e ʻaho mahuʻinga kiate kitautolu. He naʻe ʻikai ke ʻi ai ha fokotuʻutuʻu ʻa e tangata, ko e fokotuʻutuʻu ia ʻa e ʻEiki. Pea ko ia ʻoku ou kole atu kia moutolu. Mou sio mai ko homau fuʻu fāmili. ʻAua pē mau paʻanga, hono tā ʻaki e pepa ʻe kau ʻova. Fie ʻova ki tamasiʻi, mai ko homau fāmili. Fie ʻova ki tamasiʻi, mai pē mau toe tānaki pē mautolu pangikē. Tānaki pē ke tā hake pē kae fakakita mai ko ʻoku mau kole pē. Ko e meʻa ia naʻe kole ʻe Sīsū ke ʻofa ki he masiva. ʻOfa ki he kāinga Tonga, kau taha Tonga kova. ʻAi ke nofo fonua. Ko e anga ia ʻetau moʻui. Ka ʻoku ou fiefia pehē, ko e kiʻi fefine ko eni ʻoku mali. Ko e ʻaho, ko e siʻi tā ʻi heʻene kiʻi tangataʻeiki. ʻE ʻAnti, ko eni ʻoku maumau he computer kita he kiʻi laptop. Ke ngāue ke fakaʻosi ʻene ako. ʻIo, lele mai koe, lele mai koe. Fai atu ʻo mona ke kiʻi ʻuhi ke ngāue. Ke fakaʻosi e ako kita. Ko e vale tāna taʻo ke te lai. Lolo pele lai te lolo hea. Ko e ta foʻi pulu ʻene ta. Ko e meʻa ko hoko. Ko fakalelusia no ko mali ape. ʻO mali ai la. Pea ʻoku sai ko pea fakafetaʻi, fakafetaʻi fakalelu. Ko e anga ia e moʻui. Ko ke talangofua. Mau fiefia foki fanga faʻē he ʻaho ni. Mau mamata atu kiate koe ke fai ho loto. Mau kei maʻu e moʻui. ʻOfa lahi atu heni ki he tangataʻeiki ʻaʻahi. Tamasiʻi ko Solo. Solo foki ko tokoua pē ia ko. Lama ko tokoua pē. Ko ʻeku hepi pē au, hepi pē ʻa Solo ia. Ko ʻeku mamahi pē, mamahi ai pē ʻa Solo ia. ʻAho ni ʻoku ou fiefia, sio ka suli kākā. Kia Solo fiefia. Ko e meʻa ʻoku tau fiemaʻu. Faifekau, ʻikai ke ha lea lelei ia. ʻIkai ke ha kofi motuʻa ni, ʻikai ke ʻilo folofola ia. ʻOku lau pē lēsoni lauloto he ʻaho ni, ngalo ia pongipongi. Pea ko e anga pē ia e moʻui, pau pē pehē. Tuʻu ʻofa atu, leveleva e malanga. Fakamolemole pē. Ko e kiʻi laveʻi ʻoku māʻuloloa, pea ʻoku kamata ke māʻopoʻopo tēpile ʻa e kau faʻo. ʻIkai ke hala ia. Ko e nofo ʻa tautolu ʻo pehē pē. Ka ʻoku ou tangutu, tangutu, pea u ongo ʻa e meʻa ko eni. Ke u talamonū atu ngaahi tamai. Kotoa pē, kotoa pē ʻaho ko eni. Ke mou maʻu ha Sāpate Tamai monūʻia, pea ʻamusia kimoutolu. ʻAmusia kimoutolu. Ka ʻoku ou ongoʻi ʻoku fiemaʻu ʻe heʻeku fānau ke u fai ha fakamālō. Ki he faʻē tangata, pe ko e faʻē huki, pe ko e tehina ʻo e tamai ʻa Saimone. Teʻeki ai ke u laveʻi ʻa Saimone. Ka ko hoku ʻuluaki mokopuna eni ʻoku mate ai. Ko hoku ʻuluaki mokopuna eni. Kuo pekia hoku hoa, hoku ʻofaʻanga ia. Ki he uike siʻi kuo ʻosi, naʻe fai ʻa hono meʻa fakaʻeiki. Pea lele ange ʻa e faʻē ki taʻahine ni ʻo tangi ange. Tamai, ʻe mali ʻeku kiʻi taʻahine. ʻO pehē, fakafetaʻi. Fakafetaʻi. Neongo ʻoku kei tuʻutuʻuloa e matangi, pea fasi tanunu hono peau. Fakafetaʻi he ko e koloa ena ia ʻa e ʻEiki. Lele mai au ʻo sio mai ki he fānau. Fakaʻohovale kiate au, faifekau, kuo fāʻofua e kiʻi talavou ko eni ʻo kia, ʻo ʻuma kiate au. Pea u pehē atu, ko hai koe? Pea ui ʻe he tangataʻeiki ʻe taha ʻa e taʻahine mali, haʻu ange ʻo talaange ki hoʻo kui ʻa e ʻuhinga e tamasiʻi. Pea ne tala mai, ko e tamasiʻi eni ʻoku ʻai ke na mali. ʻOku ou tui fakapapau teʻeki ai ke fāʻofua pehē ʻa Saimone ia ki ha taha hono fāmili. Tamai, mo e faʻē huki. Mei he mōmeniti naʻa ne fāʻofua ai kiate au, pea langa fatu he ʻofa. Pea u pehē atu, tamasiʻi, ʻalu ka tuku ke tuli mui atu e ʻofa kiate koe. Pea fiu ui he ongo mātuʻa ke ʻalu ange ke nau heka pe kole atu ki he tamasiʻi. Mo kiʻi tatali. Loto mai ki he tamasiʻi ke mavahevahe. Saimone, ko ʻeku vahevahe. Naʻe ʻikai ke u loto ke fakaʻekitaua, ka ʻoku ou loto ke fakamoʻoni ʻa e kāinga mo e siasi mo haʻa taulaʻeiki heʻeta vahevahe. ʻOku ou kole kiate koe he ʻao ʻo e ʻEiki, ʻa e meʻa pē taha. Ko ʻeku fānau toko 14. ʻOku ʻi ai mo e fānau ohi, ko e kau muli. Kuo nau liliu honau hingoa mei heʻenau tamai mo ʻenau faʻē ʻo fakaiku kiate au. ʻOku ou tauhi pē mo nautolu. Tala mai he ʻaho ni Saimone he ʻao ʻo e ʻEiki. Ko e hā e meʻa ʻe fai he fānau ko eni kiate koe? Ko e fānau naʻa nau hiva he ʻaho ni. Ko e konga pē ia. ʻOku ke meaʻi, ʻa e fale ʻoku ke fili, ko e fale ʻoku tuʻu kaukaua. Mataʻikoloa pē meʻa taha. Ko e lotu pē. Ka ʻikai te ke fai, I don't know what happen in the future. Ka kapau te ke moʻui ʻaki e lotu, ʻe hanga kātoa he fānau ko eni mo e fanga mokopuna ʻoku toko 35 ʻo hiki koe he fonua ni, ko fē langi ʻoku ke fiemaʻu ke ʻalu. ʻOku pehē ke nofo fonua ko. Ke nofo fonua ko. Kātoa, kātoa e fānau ko eni mo e fanga mokopuna, ko e kau citizen kātoa e fonua. Ka ʻoku ke ʻilo e meʻa ʻoku ou lea fīlahi ai. He ko e ʻEiki homau tauhi, pea heʻikai te mau pasita. Kau kole atu kiate koe. Fakamoʻoni muʻa hoʻo faʻehuki, pea fakamoʻoni mo e tamai, pea saini ai pea mo e kau taulaʻeiki. Te u ʻofa ʻiate koe mo e meʻa kotoa pē. Ka ʻoku ou kole he ʻaho ni kiate koe. ʻOua. ʻOua pē naʻa ala ho nima ka fakalelo. ʻOua naʻa ala ho nima ka fakalelo. He naʻa ke haʻu ʻo kole mai ke ke tauhi. Naʻe ʻikai ke ke kole mai ke ke kinisi. Pea ʻi hoʻo tauhi, manatuʻi. Ko e lea ko ē ʻa e kau pālangi. From today, all yours. Not come back to me, ke tauhi mo koe. You understand me? Ko ʻeku tokoni ia, ke pehē ni. Kamata he ʻaho ni. Kamata mo e ʻEiki, ka ʻoku ke ʻilo ʻoku sai. Falala ki ai. Nofo ki ai. ʻAve fetukutuku hoʻo kiʻi fāmili ki ai. Pea taimi nounou, ʻoku ne ʻoatu e meʻa ke ke mamata ai lolotonga hoʻo moʻui. Pea heʻikai te ke ngalo ʻiate kimautolu kātoa, ke mau hūfaki koe, mo mau lotu maʻa hoʻomo kiʻi fāmili. ʻOku ou ʻofa lahi kiate koe. Mo hoʻo loto fiemālie ke ke haʻu ki heʻetau fāmili. He ko e fāmili ko ia, ʻoua naʻa ke sītuʻa ha ʻaho, pea ʻoua naʻa ke kalokalo. Ka ʻikai ke ke haʻu ki he lotu, te u aʻu atu ki ʻapi ʻo uta koe. Ka ke liʻaki e hiva ʻa e siasi, te u tau atu ki ʻapi ʻo uta koe. Ko e fakamoʻoni ʻaho ko eni, ʻoku ʻikai ha toe meʻa ʻe tuku. Fetukutuku he ʻaho ni, ʻoua toe say hello ki ha taha. Fetukutuku he ʻaho ni, ʻoku ʻikai toe ʻi ai ha fale kehe ke toe hū ai. Fetukutuku he ʻaho ni, no more pub. Fetukutuku he ʻaho ni ʻo nofo ki he ʻEiki. ʻOfa atu ʻaupito, lelei malanga tau. Mālō ʻaupito, ʻAlosolo. Moʻoni foki e tamai ko eni ko e efiafi ko ia naʻa mau tuʻu atu. Ka ʻoku ʻikai ke mau ʻalu ki he loto fale ko eni, kuo pehē mai e foha ko eni, ʻoua leva ke u ʻalu ʻo faʻo mai ʻeku kato vala. Ko tai Saimone, toe hoʻo ʻa uike ʻe ua. Ka hama ke siʻi fetukutuku ko kovi hoku anga kiate koe. Solo, fakamālō atu he talitali lelei e foha ko eni. Moʻoni hoʻo lau ko e ʻikai pē ke kau ʻa Sihova he langa. Ko e kuta, ko e koto kulanoa ʻa e feinga ʻoku fai. Toe ʻi ai ha taha mei loto fale, ka ʻikai te tau hoko ki he keke, pea ka hili pē ko ia, pea tau toki fakaʻosi ʻaki ia. Kātaki ʻa Saimone pea mo Tina, ʻoku ʻikai ha meʻa ʻe maʻu, ko e fakaʻilongaʻi ko e ʻaho, mo kātaki atu ki hoʻomo foʻi keke. Christina and Simone. Just walk to your cake. ʻOku ʻikai ha meʻa ʻe maʻu ʻe fanga faʻē ʻa Christina, ko e foʻi keke ko ē ka fakaʻilongaʻi pē ʻo e ʻaho ni. Hili pē ko ia. Toka ina mo lavea he hele. Pasipasi kotoa mai. Mālō ʻaupito. Maid of honor, best man, do you wanna say something? Come on. Vika, kātaki mai Vika. Hili pē ʻa Vika, pea hoko mai ki ai e best man. Hoko atu leva ki ai ʻa Saimone pea mo Tina, pea fakaʻosi e faifekau ʻi he efiafi ni, mālō. Hello, everyone. So my Tongan not very good, so I'll just translate to the non-English speakers next to me. Just gonna keep it short. Fine. Okay. So I'm very glad that we found her. Yeah. I'm very glad that we found Moni in her life. They're very happy for her. Not only did Lelu find a partner and a friend in her life, but I found a brother. And I happily welcome you, Moni, into our family. Thank you. Kole ke u mālō ʻi he ngaahi alafa tapu kotoa pē kuo ʻosi fai. Kae ʻatā muʻa ke u fai e lea best man. Naʻe fakahoko pē ʻeku best man he pō Falaite. ʻOku ʻikai ke u ʻilo. Naʻe fakahoko mai pē kiate au ʻeku best man he pō Falaite. Pea u maʻu e rehearsal. Kae kehe, ko e talangofua pē ki he tama mali. Tuku ke u kiʻi talanoa ki he tama mali. Naʻa ma ʻuluaki fetaulaki ki Tonga, konifelenisi ʻa e Penitekosi, 2012. Pea ko ʻeku lue, I think I was walking to Kolo, pea naʻa ku lue hake ʻi Uafu. Pea ko Saimone eni naʻe lue mo ʻene kaungā tamaiki. Pea ke ma Saimone, "Sir Maki, ke ʻalu ki fē?" Mo ka, "Oh, naʻa ku lue takai holo pē ʻi Kolo, but ko eni ko e lue ke foki ʻapi." Ka meʻa mo fai, pea ko e tali eni ʻa Saimone. Pea ʻoku manatuʻi ʻa Saimone pe ʻikai. Ko e tali eni ʻa Saimone. Ko eni ʻoku mau haʻu pē mo e kau tama ʻo fai mau tulihoko. Ko e lava pē eni ʻemau kaukau ki he ʻaho ni. I'm like, "Oh, see, tama. ʻO atu hoʻomou kaukau, hoʻomou tulihoko." ʻI Uafu. Ko ia, Christina, kapau ʻoku ʻikai ke ngāue hoʻomou saua, ʻave pē ʻo fale hoko ʻi Kolotai. Pe ko Lapalus, pe ko lava pē Saimone. Kae kehe. Ko e fakafetaʻi pē ki he ʻEiki, kuo siʻi ʻoatu e faingamālie ki he tokoua ko eni. Ke ne maʻu ha hoa ʻofaʻanga. Ko Ko ʻene siʻi haʻu ki heʻemau lotu, 2015, I think it was, pea ko ʻemau ʻaukai ʻaho 21, pea that's the first time I saw Saimone here in Sydney. And lau pē ko e tāpuaki, and to be honest, bro, I think it's meant to be. Meʻa ʻoku naʻa ke folau mai ki he fonua mumi ko eni ke ke ngāue. Naʻe ʻikai ke ke ʻamusia ke ke aʻu mai ki he ʻaho pehē ni. And I think that's all part of God's bigger plan. And I'm so happy for you, bro. ʻOku ou fiefia pē ʻi he ngaahi vahevahe mo e fakalotolahi naʻa ta fai mo ʻene, lau pē ko e koloa mahuʻinga kiate koe mo Christina. So ko e pōpoaki ʻofa pē meiate au kiate koe. They had lunch with my parents a few weeks ago, and my mum told me, "You can tell Christine really loves Mone." So that's our prayer, Christine and Saimone, that that love is based from the love of God. And when that love is based from the love of God, you understand the meaning of true love. That is what true love is. And we pray that that be the foundation of your home. So we pray for blessings and all of that. And please come to band practice next Friday. ʻOmai pē mo e kita mo haʻo hiva. And also just one more happy Father's Day to all our fathers of the Unstoppable Church. Mo ha toe tamai ʻoku ʻi heni, ko e ʻaʻahi, ke mou maʻu ha Sāpate Tamai fonu fiefia. Ko e taʻu eni ʻe 21 he moʻui ʻa e tangataʻeiki ki he, he's been saved for 21 years on Father's Day. So that's a blessing. So I want to leave that with you, Saimone and Christine. My dad's been saved today for 21 years. And look where he sits now as a faifekau. So we never know what might happen now, but God has bigger plans and future for ahead of us. Ke tāpuekina moua ʻe he ʻEiki. Mālō. Mālō Sipalaki. Kole atu pē kia Saimone pea mo Christina. Hili pē ia, pea kātaki e faifekau. Saimone, tuku ʻolunga. Lue mai Katina. Just like my sister, I don't speak Tongan that fluently and confidently enough to, you know, make a speech. But first off, I just want to say that I wake up every morning grateful and knowing that I'm blessed. And, like, I didn't realize how blessed I was until all that food right in front of me was prepared by people with, what, a week's notice. And it just shows how many people love and care for us and, you know, supported us. And I didn't understand. I thought if I left it to the last minute to tell everyone that, you know, no one would hela with making the food or whatever, no one would be hassled, stress-free for everyone, but man, you guys came through, and it just shows how amazing the people we surround ourselves with. And I'm just extremely grateful. Yeah, just thank you. ʻOku fakapē ʻa tapu mai ʻa ki lea. Fakamolemole pē ʻoku ou lea ʻoku ʻikai ke fakafe, ko e toki ake puke ake pē. Ia. Fakamālō atu ki he ʻapiako mo e Palesiteni, kau mai ʻoa mo e fāmili, kau mai faifekau ʻo Sene, ʻoa Maake, ʻoa mo e fāmili. Pea fakapapālangi kia Lopseni, kau mai Fakalelu. Tonga e fāmili, kau mai e ongo mātuʻa Christina, ʻEkiaki kau mai Tēvita. ʻIkai ha lea feʻunga kae tuku pē talangofua mo e fakamālō. Tomuʻa ʻave fakafetaʻi mo e fakamālō ki he ʻOtua ʻoku tau ʻi heni ai he ʻaho ko eni. Naʻe ʻikai ke u fuʻu ongoʻi ke u tuʻu atu mei he hoʻatā ko eni ʻaki e faʻahinga māfana ʻoku ʻi hoku loto. Tuku pē ke u tuʻu atu ke u vakai he ʻaho ko eni naʻe ʻikai te u ʻamanaki ki ai. Fiefia lahi moʻui he ʻaho ko eni. Pea mou lava mai ke tau kaungā fakataha. Fakamālō atu ki he tokotaha kotoa pē lava mai he ʻaho ko eni. Te u kiʻi vahevahe nounou pē ki he anga ʻeku moʻui, ʻeku kiʻi fāmili. Tupu ʻi Houma, Tongatapu. Kiʻi fāmili masiva ko eni. ʻIkai ha maʻuʻanga moʻui fāmili, ka ko e faʻē pē siʻi lalanga. Tupu ake fānau, ʻikai ha taha ʻe ako lelei. Ka naʻe ʻaho naua tali ʻa Sīsū, ke u hanga ʻo fakaʻilongaʻi ʻeku fāmili. ʻOku ʻikai ko e poto mo e maʻu meʻa ʻoku lelei e fāmili. Ka ko ia te ne maʻu e ʻEiki, ʻo lava feʻofoʻofani fāmili. Aʻu mai ki he fonua ko eni. ʻAho ko eni naʻe fakaʻosi pea foki visa. Naʻa ku talanoa ki hoku mātuʻa, kapau ʻoku mou kei ʻofa ʻia au, tuku au heni. Haʻu tau fetaulaki, ka tau kei nofo he meʻa tatau. Fiefia lahi fāmili ʻo ʻikai mai ʻo aʻu ki he tuʻunga pehē ni. Pea ʻomi na. Fakahoko mai ʻena ʻofa mai fāmili ʻa Christina. Tonu nounou e fatongia e faʻē, ʻikai ke kau eni. Ka mālō ʻoku ʻi ai e fefine ʻoku ou nofo ai, ʻoku ne tuʻu ai. Ko tau tane pō, ko kau. ʻIkai ke lava mo e sio ʻeni ʻo holo. Ko fēnei ʻeku ongo mātuʻa. Ka mālō naʻa ʻofaʻi au talu tuʻa. Ko e ʻaho ni te mau mavahe ai. Fakavetengataʻa. ʻOfa lahi ki he siasi. Tō taha ko e mo talitali tamasiʻi ko eni. Fiefia lahi ʻaupito. Maʻu taʻahine lelei. Fakaʻofoʻofa. ʻAho ko ena ma talanoa ai mo e fiefia. Ko e meʻa pē taha naʻe ʻUluaki ʻeku lotu ke fai mamaʻo ʻa Foa. Ko eni, kuo ʻomi ʻe he ʻEiki tokotaha lelei. ʻIkai ke toe faingataʻaʻia ha meʻa mo e mokosia. ʻA ia fakamālō lahi he tokotaha kotoa pē. ʻIa mai ni lea ko lolo. Ko siʻi ivi pē naʻa lelu. Ko Christine Valelu. ʻIa ko ia fakamālō ki he tokotaha kotoa pē. ʻOfa atu kiate kimoutolu. Mālō. Teʻeki ke fakaʻosi e faifekau, ʻoku ou vakai atu ki he tēpile ko ē ʻi mui ko ē. ʻOku teʻeki ke ueʻi. Ko koe pē tamai heni, heʻikai ke ke lava toʻo haʻo meʻa ki ʻapi, ko e tēpile ko ē toʻotoʻo ai haʻo konga meʻakai. Ke ke fakaefiafi. Saimone, ʻofa lahi atu. Fakamolemole, kapau ko e hā hoʻo fatongia, Tuiʻone, Lātū, Kaliaʻuli, pea pehē ki he siasi. ʻOku ʻikai ke feʻunga pea mo e vakai ʻa koe. ʻOku ʻikai ko e ʻaho eni ʻo e mole, ko e ʻaho pē eni ʻo e fakafetaʻi. Neongo ʻoku toʻo mei he ngaahi ʻaiʻanga meʻa ʻo e ngaahi fāmili, kapau pē naʻe ʻikai ʻa e ʻEiki, heʻikai ha ʻaho pehē. ʻOfa lahi atu kia koe. ʻAlu pē pea ke ʻofa mai ki he Broadway, te mau kei tali atu pē ai. Naʻa ke ʻalu koe, ka ʻikai ke toe manatuʻi mai Mele Tuaefu, mo ʻene faʻa longolongoaʻa mai. ʻOfa lahi atu kiate koe, fai tāpuekina kimoua ʻe he ʻEiki. Mālō. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fakamālō atu mo e kei fakatatali, mo e kei pukepuke pē. Ka tau aʻu mai eni ki heʻetau fakaʻosi eni. Ngata e fakamālō ki he Lopseni, Tēvita, pehē ki he hoa, mo e mātuʻa, ʻa Christine, mo kimoutolu fāmili, fānau kotoa pē, Christine, tamai pea mo e faʻē, ʻoku ou fakamālō makehe heni ki he ʻankolo Saimone ʻoku lava mai mei Nuʻusila ke fakakakato e fatongia e faʻē ko eni, pea pehē kiate kinautolu fāmili, fānau kotoa pē Saimone Mafi, kau fakataha kotoa heni. Mo kimoutolu siʻi kāinga kotoa pē, ʻa e kaungāmeʻa, ngaahi maheni, pea pehē foki ki he siasi ʻo e ʻEiki. Ngata e fakamālō makehe kiate kimoutolu fānau kotoa. ʻOku ou tui ko e ʻi he mali naʻe fai ki ai ʻi Kāleli, ko e meʻa fika ʻuluaki ia naʻe tāpuakiʻi ia kiate au ko hono fakaafeʻi ʻo e meʻa mali ʻa Sīsū ki heʻena fakahoko, ko e faʻu fāmili foʻou. ʻOku ou tui hangē ko e vahevahe ʻa Mone, pehē foki kia Christine. Naʻa ʻosi hanga ʻe naua ʻo tali, pea fakaafeʻi ʻa Sīsū ki hona fāmili. Ka ʻoku ou tui ke u hoko atu mei he vahevahe ko ia ʻa hoku foha, heʻene pehē ko e ʻofa fakaʻotua ʻa ia ʻoku ne hanga pukepuke maʻumaʻuluta e fāmili. ʻO fakatatau pea mo e vahevahe naʻe ʻomai ʻe heʻetau palesiteni he ʻaho ni, fekauʻaki pea ʻoku ou fie lave ki he foʻi poini hono ʻuluaki. ʻA e mahuʻinga ko ia hotau vā ko ia pea mo e ʻOtua pea mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. He ko hono ʻuhinga ʻoku ne fakahaaʻi totonu mai kitautolu, ko hai koā kitautolu. Pea ʻoku ou tui ko e ʻuluaki ʻaho pē, ʻei, pea ke tau ʻilo pe ko e hā, pe anga fēfē ʻaho hono ua, ʻa e ʻaho hono tolu. Ko e meʻa pē eni ʻoku ou ʻiloʻi. Ko e ʻofa ko ia ʻa e ʻOtua, ʻe fakahaaʻi mai ia ko hono ʻuhinga pe ko e vāofi, pe ko e vā feʻofoʻofani ʻa e tamai, pe ko e uaifi pea mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia ʻoku ne hanga pukepuke mai, pea ko hono ola ē ʻa e ʻofa. Ko hono ola ē ko ē ʻa ia ʻoku ne fakahaaʻi totonu mai kitautolu, he ko hono ʻuhinga, heʻikai ke lava ʻa Saimone ʻi ha taimi, pea ʻikai ke lava ʻa Christine ʻi ha taimi, ke ne talaange ha meʻa, ʻoku kehe, pe ʻoku loi, pe ʻoku ʻikai ko hono moʻoni ia, he ko hono ʻuhinga he ko e ʻulungaanga totonu ia. Ka ʻoku tau fakafetaʻi ko hono ʻuhinga ko e folofola tāpuaki tau fanongo ai he tamaioʻeiki mo. Ko eni ko Siope, ko e tamaioʻeiki naʻe pōlepole ai ʻa e ʻOtua. Ko e hā hono ʻuhinga? He ko hono ʻuhinga naʻe feohi ia mo e ʻOtua. ʻOku ou tui Saimone, mo Christine, ko moua pē. ʻE ʻi ai e taimi te mo tokotaha ai, ʻe ʻikai te moua ʻalu holo maʻu ai pē. ʻOku te siʻi ai hoʻomo moʻui, hoʻomo vā pea mo e ʻOtua. Meʻa ni ʻoku ʻi ai ʻa e feʻofaʻaki ko ia, ʻa eni ko eni naʻa mo ʻosi fakapapau ki ai he ʻaho ko eni. Meʻa ni ʻoku ʻi ai, fetāfeaki ai e feʻofaʻaki, ko hoʻomo fakahaaʻi, ʻa eni ʻoku mau fakamoʻoni ki ai pea te fakamoʻoni mai ki ai pea mo e ʻOtua. ʻOku fiemaʻu ke mo pukepuke ʻa e maʻumaʻuluta ko ia mo e feohi vāofi pea mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, he ko ia pē ʻe tolonga ai pea fuoloa ai hoʻomo nofo mali. Ko ia, ʻoku ou fakafetaʻi, ʻoku ou fakamālō atu kimoutolu hono kotoa, ʻi hoʻomou lava mai mo e ngaahi teu kotoa pē kuo mou siʻi toʻotoʻo mai, ko hono ʻuhinga ke tau kai fakataha, pea tau maʻu meʻatokoni fakataha ai, ʻo kimoutolu hono kotoa. Ko e fai ʻetau foʻi hiva ko eni, ʻosi pē pea te u ʻoange leva ki he faifekau mei Tonga ke ne lotu fakaʻosi maʻa kitautolu. Monū ē ka ko ha monū ē, tau maʻu ha ʻEiki ʻofa, tutali ʻetau Ke tau lotu. ʻE Tamai, mau fakamālō atu ki he ʻAfiona ʻi he ʻaho ko eni. Talaʻehai naʻa mau lava ha meʻa, ka ʻoku mau ʻi heni ke kei fakahīkihikiʻi mo fakalangilangiʻi ʻa e ʻAfiona. Mau hanga atu ki he ʻAfiona ko hono fakaʻosinga e kātoanga ʻo e ʻaho ko eni. Ka ko e hokohoko atu ko koe ia pea mo e fāmili ko eni. Ngaahi tamai, mau kau fakataha. ʻEiki, mahuʻinga ke mau kei fakahīkihikiʻi ʻa e ʻAfiona. Tāpuekina mai ʻa e ongo meʻa mali. Tāpuekina mai ʻa e ongo fāmili. Tāpuekina mai ʻa e palesiteni kae ʻumaʻā e faifekau fāmili. Pea foki, tāpuekina mai ʻEiki, ʻi he mōmeniti ko eni, ʻa kinautolu kotoa pē kuo lava mai mei he ngaahi feituʻu kehekehe. Ko e ʻuhinga ko e tulituli mai ki he fatongia mo e ngāue ko eni, ke kei hā pea eʻa ai pē langilangi ʻa e ʻAfiona. Mau hanga atu ki he ʻAfiona Tamai, maluʻi ai kimautolu ʻi he ngaahi feituʻu kotoa pē mau foki atu ki ai. Feituʻu kehekehe naʻa mau haʻu, nautolu naʻa nau lava mai mei Tonga, Nuʻusila, pe ko fē pē feituʻu naʻa mau haʻu ki ai. Tuku ke fakafoki ai kimautolu ki he ngaahi feituʻu ko ia. Ke hokohoko atu hoʻo tauhi mo ngāue ho Laumālie Māʻoniʻoni ʻi he faʻu fāmili ko eni. ʻOku mau fakamālō atu kiate koe. ʻI he ngaahi meʻa ʻoku totonu ke aʻu ki ai ʻemau lotu fakaʻosi ʻi he efiafi ko eni, tuku ke fakakakato mai ʻa e ʻAfiona. Mau kole kotoa mai meʻa ni ʻia Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e tāpuaki ʻa e ʻOtua ko e Tamai, Fili mo e Laumālie Māʻoniʻoni, tuku ā mo kimautolu kotoa pē ʻo na hili, kae fai ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito, kātaki fakamolemole ke fakaongo atu. Ko e tēpile pē ke toe. ʻAtā mahalo ko ha ngaahi puha ʻi tuʻa, tauʻatāina, faʻo ha meʻatokoni. Meʻa atu ko ia ki ʻapi. Ko e tēpile pē ke toe mai. Kāinga Saimone, Siasi, kae ʻumaʻā e fāmili. Fakasiosio ha fanga kiʻi puha ʻi tuʻa.